Salut tout le monde. Aujourd'hui, j'ai un Civic 2005 avec un problème de DRL. C'est un problème qui est assez commun. Si on regarde ici, là, on peut voir que les soudures sont cassées. Ce qui arrive, c'est que ça, c'est des soudures à froid. Avec le temps, ils cassent. Donc, tu n'as pas besoin de remplacer le module dans ce cas-là. Tout ce qu'on fait, c'est ressouder. Je vais vous montrer après l'installation que le problème est réglé. Donc, ce que je suis en train de faire en ce moment, c'est de ressouder toutes les petites plaques du relais qui se sont dessoudées avec le temps et la vibration. C'est très commun sur les Civic de 2001 à 2005, mais il y a aussi d'autres modèles. Ce module-là s'appelle un DRL module, des Running Light, puis c'est beaucoup moins coûteux à la cliente de le faire réparer que de le remplacer. Tiens, petite réparation qui a pris environ 10 minutes au total. 10-15 minutes, c'est fait, les hautes marches, la cliente est contente. Peace!